Bonjour monsieur, bienvenue dans le bateau Aquitaine. Je vous souhaite un bon voyage et une bonne arrivée. ¿Sabes qué dice? Je vais vous donner Desde quelques cuándo hablo indications alemán yo? pour le voyage. Par ¿Tú lo exemple, entiendes? une cloche annoncera les Я repas. ничего не понимаю. Я русский. Quand vous le comptez, vous devrez venir ici. Добро пожаловать. Je vais vous demander aussi Расписание на корабле. que chacun garde sa place sans déranger son voisin. Спасибо. Константин. D'accord? Юля. Si vous avez quelques Очень приятно. problèmes, vous n'avez qu'à me Знакомы. dire. Bon, encore une fois, bon voyage. Et vous? Qu'est-ce que vous faites là? Yeah.